Mebla ccek, nekkini d ṛṛay-iw, ɛla kulli ḥal, l'événement majeur i d-yeḍran aseggas-agi n 2021 i terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, mebla ccek, d l'assemblée générale-nni i d-yellan, les actionnaires, d 21 meɣres 2021, anda beddlen les statuts, beddlen le conseil d'administration, d ayen i d-yewwin umbeɛd ayen d-yeḍran akkit deg unebdu yak iɛeddan, umbeɛd d atixar neɣ la récupération n siège n la JSK, wak akk d ayen i d-yebda-d s l'assemblée générale-nni, les actionnaires, di 21 meɣres i iɛeddan. Donc, voilà, c'est un événement, i lweqt-nni ur bnan ara yimdanen, yeɛni ad tessiweḍ taluft akkagi. Taggara, kullec iɛedda, akken teẓram, imi xedmen l'assemblée générale les actionnaires-nni, aṭas n wid i d-yewwin awal, nnan-as ilaq ad teǧǧem l'administration yellan lweqt-nni ɣef uqerruy-is Crif Mellal. Ilaq ad ten-teǧǧem ad xedmen arma tfuk la saison. Akken tfuk kan la saison, bdan ttḥerriken le conseil d'administration ajdid, yewwi-d le registre de commerce, xas contesté par la direction Crif Mellal, mais wwin-t-id, donc registre de commerce modifié, les statuts modifiés, umbeɛd c'est la récupération du siège n la JSK, umbeɛd tkemmel akkenni iɣeblan icudden surtout ɣer la passation de consigne akked wayen nniḍen yettabaɛen akkit ayakini, llan iɣeblan, la JSK tekcem di kra les problèmes yeɛnan tadrimt, txuṣṣ tedrimt, tuli ṭṭlaba, txuṣṣ tedrimt, tuli ṭṭlaba, mazal tamsalt tettkemmil, imi xas akken yeḍra-d conseil des actionnaires iḍelli, 30 décembre, sɛeddan votin les comptes sociaux avec des réserves. Les réserves-nni ad ilint cuddent ɣer temsalt n tedrimt, lmeɛna-s mazal aɣbel yettkemmil. Lweqt-agi, kra ssawalen ɣer l'ouverture du capital neɣ l'augmentation du capital. Llan tama nniḍen tettqellib ad d-tili tkebbanit akken d-llant i kra n trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, ad d-tili tkebbanit ara yeṭṭfen tarbaɛt la JSK, ad s-tefk ttawilat ideg ara tizmir ad tqabel tilufa, u diɣen ad tuɣal surtout ad d-tessali une grande équipe. Voilà l'effet majeur i d-yeḍran akken t-nwala nekkini deg useggas-akini n 2021 yetteddun ad ifak. Tura, bien sûr, deg useggas i d-iteddun 2021, mebla ccek, imahat nettmenni ad d-ters talwit gar les actionnaires, gar wid iɛeddan, les responsables iɛeddan, l'administration iɛeddan, Crif Mellal akked wid i yellan tura f uqerruy n la JSK, nettmenni ad d-tili talwit, u ad msefhamen sur un minimum bac ad kemmlen ar zdat akkenni, kul yiwen ad iɛiwen tarbaɛt n la JSK. Mulac, bien sûr, tilufa ad ɛeddent s lqanun, tella la réglementation, il faut respecter la réglementation, bac akkenni ur ttilin ara iɣeblan gar watmaten. Donc, voilà d acu, un petit résumé ɣef leḥwayeǧ akkenni. Ad d-iniɣ kan, balak ma d-nesmekti kra n tlufa neɣ kra n wudmawen n la JSK i ɣ-yeǧǧan deg useggas-agi iɛeddan, ad ten-iṛḥem Ṛebbi akken ma llan, ad ten-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. C'est l'occasion ad netṛeḥḥem fell-asen, dɛut-asen, ad ten-iǧɛel Ṛebbi di lǧennet. Wakni Rezqi Meɣrisi, i tessnem, yiwen umyurar ifazen iɛeddan, ifaz di la JSK. Dali Racid, ad t-iṛḥem Ṛebbi ula d netta, Muḥend Crif Ḥanaci diɣen, Arezqi Kufi, Fuḍil Ǧebbar, akked wiyiḍ, ma ttuɣ kra, inwet-iyi-d. Voilà.